Bapak-bapak, ibu-ibu, para pencinta Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus alena tomatoa kampotta, Bapak Lurah Talo Tenreng, Bapak Haryanto S.Sos, engka toi tudang ri pallawangetta Bapak yang mewakili Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Sabbangparu yang saya hormati, adik-adik dari IAI As'adiyah, ibu-ibu, majelis taklim dari seluruh penjuru kayaknya ini. Ada dari Soppeng juga kayaknya ini. Alhamdulillah. Bapak dan Ibu sekalian yang saya hormati, cedde melo upalettukengngi, biasai upakkuling-kuling. Kede ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ana khairul mukafi." Iya, naseng Nabitta, sikessi-kessinna tau iya engkae pale'i pappedecenna tauwe. Saya ini, kata Nabi, adalah sebaik-baik orang yang membalas kebaikan orang lain. "Fa in ahsana ahadukum ila ahadin walam yukafi'hu," rekko engka pole ri pallawangemmu tu mennang, papole gau madeceng, mappedeceng lao ri padanna ripancaji, bali bolana ga, sikamponna ga, walam yukafi'hu, gau engkana iyaro tauwe, de' nawale'i pappedecenna. Yarega nawale'i tapi de' nasukku batena mpale'i. Makkedawi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fa ana ukafi'uhu yaumal qiyamah." Iyya'pa matu pale'ko. Iyya'pa matu passukkui pamale'mu. Tania ri lino, nakiya matti'pi ri wettu yapparelluanna sininna pattulunna, terutamani pole ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyawe hadise'e tamalebbikeng, Nabi sebutkan membantu kepada orang. Magapa kira-kira narekko iyaro pappedecetta iniakengngi, ipangolongengngi untuk ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyaro minasa marajata lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuarei addeppu-deppungetta ilalenna iye wenni di dalam majlis yang mulia ini, insya Allah, iya manenna deceng, barakka, pammase engkae napanonno, napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna iyewe onrongnge, ilalenna iyewe wettue, de'gaga pole ri pallawangenna iya manenna silessurekku urane makkunrai, kallolo tomatoa, makkedde salawi onronna, sangadinna engka manenna ritu akketawanna. Amin ya rabbal alamin. Asining to malebbikkeng hadir. Pada tangkalinga madecengngi sedde hadis malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedawi Nabitta, "Ad-dunya daru man la dara lahu." Iyewe lino kamponna tau de'e gaga kamponna. Desana tau de'e gaga desana. bolana tau de'e gaga bolana. Iya. Daru man la daro lahu. Aga passabareng nakkeda mappakkuro ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasaba iyewe lino onrong assisellengeng. Ya. De'ga nappakkutu sedding, Bu? Siselle-sellemi ku lino di? Siselle-sellemi. Iyewe kampotta e, sompe riolo, niga monroi? Tomatoatta, lato'ta, neneta, makkekkue iselleni, idi si, de nametta matu idi tasselle to. Anakta si, eppota si. Ya. Iyaro bola yonroie, mega mopa tu tau iyaro bola nonroie makkekkue mana pole ko ambo'na. Iya. Alena si makkekkue, de nametta matu, anakna si mana iyaro bolae. Ya. Galung ijamae makkekkue anutta mufa. Nulle mana to pole ku ambo'ta, ambo'ta namana pole ku nenena. Neneta. Tapi de nametta matu, ya, tasselle siki. Anakta si manai. Ya, ku napojimi maggalung. Iyami ku macca mabbalu, cinampe nacappu. Aja na to makkada bola, aja na to makkada dare, aja na to makkada galung. Ya. Saddinna bene, lakkai, madari, ya, kejadian, ya, siselle tauwe. Ya. Idi beneta makkekkue pae, lakketa makkekkue bue. Ya, lakketa mufa, iluserengi narekko yengngerangi. Ya, menteri itu ya lupai. Ya. Nasaba tu mufi. Tapi wedding jaji matu mateki, napatteru tauwe. Ya. Pak tentu engkana ku kampotta, engka matu ku kampotta e, urane, ya, mabbene janda. Ya, aslinna ro anunna anggotae patteru. Ya. Assisellengeng. Jadi dunia ini silih berganti. Sehingga makkedawi Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khuliqtum lil abad." Asitongeng-tongenna iko maneng tu mennang ripancajiko ri Puang Allah Ta'ala untuk tuo manennungeng lil abad, terus menerus, tidak mati-mati. Nah, iyaro programna Puang Allah Ta'ala ro. Napancajiki Puang Allah Ta'ala, nappi tu siselle-selleki ku lino, nasaba iyaro onrong napancajingngeki Puang Allah Ta'ala, tennya lino bawang. Ya. Ri yolona iyawe linoe, engka mettona onro pura yonroi. Ya, riaseng alam rahim. Pengi monroi riasengnge alam rahim, ilalenna bebbuana makkunraie. Ya, jadi itu makkunraie doddingi capa. Nasaba engka alam ilaleng watakkalena. Ya, engka alam. Ya. Ri yolona iyaro alam rahim, engka mupa onrong, pura toni yonroi, tapi yallupai manenni. Ipatakkalupaki Puang Allah Ta'ala. De gaga yengngerang. Riaseng alam ruh. Jadi alam ruh, narapi wettunna napalette'ki Puang Allah Ta'ala ko alam rahim, ya, narapi wettunna Puang Allah Ta'ala napalette siki ku lino. Jadi Puang Allah Ta'ala tu palette'ki. Engkami mangeddengekki. Ya, niga mangeddeng? Niga mangeddeng, Pak? Ya, makkunrai mangeddeng. Ya, purani mattolemi bawang. Ya, makkunrai mangeddeng. Matu. Ya, matu narekko melo sipaletteki Puang Allah Ta'ala pole ri yewe lino. Ya, lele siki ri seddi onrong riaseng alam barzakh. Ya, Puang Allah Ta'ala mato paletteki, tapi engka to mangeddeng. Niga mangeddeng? Idi mato. Ya, jadi idi mato tu mangeddengengngi matu. Ya, jadi kita ini yang akan, apa namanya, ngedden sampai kemudian ruh kita itu berpindah. Jadi sininna malebbiku engka hadir. Ya. Jadi sengaja ro Puang Allah Ta'ala leleki napalette, napalette, sarekkuammengngi mega pengalamang. Ya, mega pengalamang. Nasaba kuro alam barzah, sininna to malebbiku engka hadir, narampe anre gurutta pakkitta e makkeda, iyaro alam barzah perbandinganna sibawa lino yonroi makkekkuae, padai narekko ibandingkangngi iyewe lino sibawa onrotta yolo, iyanaritu alam rahim. Ya, seperti itu perbandingannya. Jadi di sana itu jauh lebih besar, jauh lebih ramai, ya, dibandingkan dunia ini. Ya, maruapi kurao, mega pi taunna. Ya. Pak, ambo'ta, neneta, iyaro mate engka manenni kurao. Amure-amureta ero mate engka manenni kurao. Ya, siagani lapi engka manenni kurao. Yakkeppaha orang-orang saleh, wali-walinna Puang Allah Ta'ala, yakkeppaha nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala engka manenni kurao. Ya. Jadi, kematu matu engka siwettu. Ya, kenapa pitoni wettutta. Lokka toki jokka-jokka kurao matu. Ya, sininna to malebbiku engka hadir. Sehingga, ya, ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam naparengngerangiki. Makkedae, iyawe lino siselle-sellemi. Ya, tidak mungkin kita ini akan tinggal di sini selamanya. Ada masanya nanti kita akan pergi. Ya. Oleh karena itu, sininna to malebbiku engka hadir, mulai sekarang ini, narekko de'pa tarapi mengngerangi, perluni bettuanna yebbu-ebbu rencanana. Makkeda matu akkurao, niga kira-kira melo yewa sibawa. Ya. Kalau ibarat di dunia ini, di komplek mana kita ini mau tinggal? Ya, perlu metoni pikiriki makkekkuae. Aga passabareng, so makkeda anre gurutta, iyawe lino, suasanana siselle-selle, pura si manyameng, masussa si, pura siki marennu, masessa bobbo siki, pura siki cawa-cawa, terri-terri siki, aga passabareng? Nasaba iyawe lino onrong sipulla-pulla mupi, sicampuru-campuru mupi to kessingnge sibawa to majae. Ya, jadi engka siwettu matu to siruntu to makessingnge, manyameng sibawa peneddingnge, engka to engka siwettu to siruntu si to majae, majae sibawa peneddingnge. Ya. Tapi magi naseng anre gurutta namanyameng suruga? Ya. Nulle engka mappikkiri makkeda, oh, nasaba salona, engka salo susu, engka salo cani, dan lain sebagainya. Engka to makkeda, oh, istanana, engka to makkeda ulawenna, dan lain sebagainya. Makkeda anre gurutta sitongeng-tongenna tennia itu nyamengi suruga. Aga pale saba namanyameng ladde yonroi suruga, nasaba napasseddiwi, napaddeppungi Puang Allah Ta'ala ri suruga sininna tau makessingnge ampena. Ya. Jadi, de' gaga sussana suruga nasaba tau kessing maneng monro kuro. Aga saba namasessa ladde tauwe ku ranaka? Saba'na iyanaritu nasaba ilalenna ro ranaka kumanenni ro monro napaddeppungeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sininna to majae sipa'na. Maddeppungeng maneng sininna to majae sipa'na. Ya. Ya. Akkuni bawang lino sininna to malebbiku engka hadir. Ya. Umpama, kadang-kadang saya ada tugas pelatihan di Makassar. Masuk kita di hotel yang bagus, makanja hotel e, makanja kamara'na, engka AC-na, kemudian kasoro'na, de'ga aku kampungnge, perpadanna. Ya, nappanna ilewuri bangsa-bangsana kuro. Tapi dua ki sikamara. Kebetulan iyaro WC kamara narekko matinro mangoro do dipaja. Iya. Mangoro do dipaja. Kira-kira engkaki ilalenna kamara makessingnge, makecce AC, makessing kasoroe, weddingga matinro matae? Nah, siladde matinro matae. Aga passabareng nasaba iyaro yewe sibawa, tidak kena paja mangoro. Ya. Jadi tempat itu bukan masalah. Ini penting ini. Ya. Tempat itu bukan masalah besar. Yang perlu kita pikirkan, yang perlu kita usahakan adalah kira-kira matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, niga ipuminasa, niga irencana untuk mewe sibawa, mewe siwollong-pollong. Ini penting. Sehingga sininna malebbikkeng ke hadir, ya. Engka seddi sahabat malebbina Nabi sallallahu alaihi wasallam, asenna Rabi'ah. Rabi'ah asenna. Iyare Rabi'ah nite ale malebbi'na Nabitta elo massempajang. Jadi magatti nalayani Nabitta. Nalangi cere, naliseki uwai. Nainappa maddeppe ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, ajjenne'ni, iya pabolorengngi." Ya. Merennui Nabitta, bahagia Nabi dilayani begitu. Lalu kemudian setelah menyiramkan air wudu Nabi, Rabi'ah juga mengambil siwak. Makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, tabe assiwakki, jakka macinnaki massiwak, engka siwak e." Nabi tersenyum lagi, kemudian mengambil itu siwak, kemudian bersiwak sampai sempurna. Setelah itu kemudian Nabi hendak berjalan, Rabi'ah pun kemudian jokkasi male sandalana Nabitta, nappa natarongeng ku yolona, pura napasang, jokkani Nabitta. Gangkanna Nabitta meloni tama ri babanna masiji'e, gilingngi mitai Rabi'ah, nappa nobbi, makkeda, "Eh, Rabi'ah, lokko mayolo. Kamu sini dulu." Ya, karena hatinya senang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian makkeda Nabitta ku Rabi'ah, "Eh, Rabi'ah, salni." Ya. Elloko ku iya. Elloko. Minta. Kamu minta apa sama saya? Lo iya lo doang ku Nabitta. Ya. Ya, kira-kira, apa iyaro Nabitta, ya, mega tau melo yello doang ku Nabitta, tapi banyak juga orang yang tidak memikirkan resikonya. Ya. Nasaba iyaro pello doanna Nabitta langsung kabul. Kontang. Ya. Engka sahabatna Nabitta yaseng Sa'labah, hidup dalam kemiskinan, bosanni kasi-asi, gangkanna mello ku Nabitta makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, ello doangekka." Makkeda, "Loko yello doangeng aga?" Makkedawi, "Asogireng." Gangkanna yello doang ku Nabitta asogireng, sogi tongengngi, tapi naccappuri ja. Apa namanya, su'ul khatimah. Kenapa? Karena dia minta kekayaan kepada Nabi. Ya. Ada juga sahabat Nabi yang minta kekuasaan, minta jabatan, didoakan juga oleh Nabi, kemudian ternyata diberikan juga sempat menjadi raja, tapi kemudian berakhir dengan kematian yang mengerikan. Ada juga yang seperti itu. Tapi Rabi'ah ini, to malebbikkeng ke hadir, macaradde, orang yang cerdas. Jadi ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menawarkan kepadanya, makkeda, "Eh, Rabi'ah, elloko ku iya." Aga nello ku Nabitta? Makkedawi Rabi'ah, "Murafataka fil jannah." Tinnya suruga nellau. De nakkeda al jannah, de nakkeda suruga, eh, suruna Puang Allah, de. Tapi makkedawi yewe Rabi'ah, "Murafataka fil jannah." Elo'ka mewaki sibawa ilalenna suruga. Tinnya suruga. Tapi assibawangnge sibawa Nabitta. Wah, Nabitta manessa ko suruga. Tapi narekko suruga mi nellau, wedding jaji tama suruga, tapi dan sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ini orang yang cerdas. Jadi yang dia minta kepada baginda Nabi itu adalah bersamamu ya Rasulullah ilaleng suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Bu, pura toni melo makkoro. Aja natuli dui mega batu li ellau. Ya, siselle-sellengi mi lino. Ya. Sebentar ji ini dunia ini. Iyaro ku engka duita, tadampengekka, ada uang kita pegang, Aja na jumlana bawang malu ko dua, mega ni, mega, mega. Tapi pikkiriki toi makkeda, iye di e riolo de'napa nalettu ri limatta, niga makkatenningngi? Tentu tolengnge to, sileleng lettu kuidi. Kemudian orang yang pegang sebelum kita itu di mana sekarang? Tuo mupi ga, yarega mate ni? Ya. Ya toh? Makkedaki tuo mupi, pasti sebelum dia itu ada juga yang pegang, dan ujung-ujungnya itu nanti pasti di antara yang sudah pegang itu uang sudah mati. Kita juga begitu. Jadi kalau kita minta, hati-hati. Ya, kita minta sesuatu yang indah. Sebagaimana Rabi'ah itu minta supaya di surga nanti bisa bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah cita-cita terbesar para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, dari sini itu melebihi ke hadir, gangkanna makkedawi Nabi sallallahu alaihi wasallam, iya mero mellau. Tambai fi. Aga fi naseng? Ello fo. Naulangi Nabitta wekka tellu, wekka tellu to nellau iyaro pangulutta Rabi'ah makkeda, "De'gaga wellau laingnge, e surona Puang Allah Ta'ala, iyaro bawang makkeda ri suruga matu sibawaki." Ini yang diminta. Gangkanna makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Jajini iyatu. Sibawaki matu ku suruga, tapi mappammula makkekkuae tulungnga, e Rabi'ah, ya. Tulungnga. Bantuka, mubantu toi alemu, aga iyaro? Aktsiris sujud. Fa aktsiris sujud. Pamegaiwi, padecengiwi sempajammu." Sempajangnge. Nah, jadi makkedaka tu na denre, iyare lino yassisellengimi. Nah, sininna tu malebbiku engka hadir, na engka kareba lettuki ka, na jadi sitongeng-tongenna idi e. Ya, sitongeng-tongenna idi e, tennyaki tau sompe, tennyaki. Tennyaki tau sabbang paru, aslitta idi. To agaki pale, to poleki suruga. To poleki suruga. Ya. Tapi karena ipalette neneta Adam no ku lino, gangkanna macca maneng toki idi anak pone. Tapi engka kareba wangkalinga, engka kareba wangkalinga, megani ku grup itu tersebar makkeda, loki gare pemeng ipalesu ku suruga. Tangkalinga tomo kero berita ro. Lettu tomo ku idi. Tapi loki ipalesu pemeng ku suruga, tapi mesti mendaftar pi jolo. Engka pendaftaranna. Pekkugi carata mendaftar? Ya, massahadaki. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tentu iya, dia mana mau watala di. Ya. Pura maneng ni mendaftar? Purani. Alhamdulillah. Iyaro mendaftarangnge magampang mi. Iyaro agak-agak makencarro lopi macceklo. Iya. Lopi macceklo. Iya ko nak sikola, lopa tuli jokka sikolae. Iya ko pegawai lopa macceklo. Na iyaro ceklo e marefe-refe. Tabbekka lima pasesso. Tabbekka lima. Jadi narekko mendaftar mi bawa, tapi de nengka to macceklo, engka tu kemungkinan gugurki. Ya, narekko massahada mi bawa, tapi de nengka to macceklo, engka kemungkinan gugurki. Ya, akkattana sempajang lima wettu. Nappi tu iya tu tau de nassempajang, ya, nasisalangiwi anre gurutta, bagaimana statusnya? Orang kok bersyahadat kemudian tidak sholat, ini to panritata sisalai pattarona, berbeda pendapat mengenai hukumnya. Nah, kalau status seseorang itu sudah dikhilafkan oleh ulama, ini sebenarnya sudah berbahaya. Berbahaya. Engka anre gurutta makkeda, iyaro seddi tau narekko massahada mi bawa na de nassempajang, kafir. Ya, tegas. Ya. Jadi yang membedakan seorang muslim, seorang mukmin dengan kafir itu adalah as-shalah. Naseng ale malebbi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyaro pallaisengngi sellengnge sibawa kafir e, aga pallaisengngi? Sempajangnge. Jadi upanna-upanna engka tau nisseng, sellengngi naseng alena, naissengngi makkada wajib iyaro sempajangnge, namemenuhi toni sara alena, na de' nassempajang, engka pattarona anre gurutta, sebahagian ulama mengatakan bahwa itu orang kafir. Pattaro maduae engka to makkada, "Fua, de' mana kafire, madosa loppomi." Iyami nakafere narekko engka ateka'na, engka keyakinanna, monro ri lalenna atinna, de' nassempajang, nasaba yakingngi makkeda iyaro sempajangnge de' nawajib. Nah, kalau disertai dengan keyakinan seperti itu, maka ini orang kafir. Yang kedua, dia meyakini bahwa, ya, salat itu wajib, tapi dia remehkan. Magi naremehkangngi? Nasaba engka keyakinanna makkeda engka gurunna heba. Ya, gurunna pa matu tanggungiwi sempajanna dan lain sebagainya. Ini tidak bisa. Ya, Bapak dan Ibu sekalian. Itu. Jadi sini tuh lebih kongke hadir. Ya. Jadi, iyaro sempajangnge, Bapak dan Ibu sekalian, narekko de'pa yulle khusyuk, aja tapaja massempajang. Assempajaki. Ya. Tapi carana seng ustaz na lettoi wengngerang, massempajang, de' gaga sedding nyawa-nyawaku kuro sempajangnge, tappa de' malessi, tappa de' malessi mange, tappa de' upoji. Ya. Ya. Aja tapaja massempajang. Ya. Nasaba itu sempajatta rigau engkata takkalupa, engka-engkami itu ribandingkangi takkalupa toni de' tona tamassempajang. Ya, takkalupa toni de' tona tamassempajang. Nasaba iyatu riasengnge khusyuk ilaleng sempajang de' tona wajib. Ya, tenia sara, tenia to rukunna sempajang yasengnge khusyuk. Khusyuk teng khusyuk narekko massempajaki, essa massempajatta. Aga pale bedana, iyaro narekko khusyukki, engka appalanna sempajatta, engka appalanna. Jadi iyatu appalanna sempajangnge tergantung sisambunna parengngerangnge sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko leppe'i berarti de' gaga appalanna. Tapi, ya, pada-pada anak-anak sikolae, aja tapaja massikola. Ya. Nulle madonggo-donggoki ku sikolae, de' nipahang aggurungnge, tapi narekko rajingngi, ya. Makkeda tu matu gurutta, iyewe nanae tongenni mawatang ipagguru, madongo-dongo, de', apa namanya, makencang ipapahangi, tapi ceddi kelebihanna, de' nengka natella. Tammele jokka sikolae. Ya. Namuni ro lettu sikola, lettu mi matinro, lettu mi maccule, tapi rajing. Lama-lama nanti itu guruta itu messa meto babuana mitaki to. Ya, gangkana matu tetteki napenre pangka, mungkin kadang-kadang percobaan, tapi tetteki menre pangka. Ya, mappakkuro toni ro sempajang, aja tapaja massempajang. Ya. Jadi, iyaro sengnge khusyuk mesti yusahakan. Narekko de' yulle, engka carana magampang. Aga iyaro? Abbere jamaki. Nah, abbere jamaki, lagi mesti abbere jama. Aga passabareng, nasaba narekko mabbere jamaki massempajang, sibantu-bantuki. Sibantu-bantuki. Ya, pada-padani umpama mabbeski di, mabbeski jokka Palu umpama. Ya. 50 tau ise'na ero bes e, de' gaga seddi pura mallejjai Kota Palu. Tapi engkami sopiri e. Ini sopiri e. Biasa nakkaja Palu. Jadi 50 penumpang, de' gaga, de' nengka nita Kota Palu, de' nissengi makkeda maraga yaseng Kota Palu, tapi engka ma sopiri macca, nisseng lalle guro. Monromi matinro ku bisse. Lettuki Palu, lettu matoki Palu. Ya, de' gaga masalah nasaba, ya, engka imang. Ya. Engka khusyuk, engka macca. Wedding jaji iyaro sopiri'na bisse nulle kapang macca bawang mappalari oto, macca bawang mappalari bis, tapi de' to nissengngi lalle ku Palu. Tapi engka ceddi jamaah, engka ceddi penumpang, nisseng lalengnge ku Palu. Ya. Lettu matoki Palu. Ya, makkutoiro kalebbireng ko mabbere jamaki. Wedding jaji idi makmungnge de' gaga khusyuk, tapi khusyuk imatta. Atau wedding jaji imangnge de' na khusyuk, tapi engka salah sewwanna pole ri makmungnge khusyuk i, gangkanna macce manengngi ireke mancaji tau khusyuk. Nah, ini kelebihannya kalau berjemaah, Bapak dan Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ya, terutama idi bali bolana masiji e. Ya, idi mabbali bola masiji e. Mabbali bola ki masiji e. Ya. Jadi aja lalo tapappada-padai iyewe masijitta e, aja tapappada-padai akkebburukengnge. Aga perbedaanna, Bu, kuburan dengan masjid? Aga perbedaanna akkuburukengnge sibawa masiji e? Iyaro akkuburukengnge, iyaro to mebbuengngi, dena melo monroi. Ya toh? Ya, to mebbuengngi iyaro kuburu e, dena melo monroi. Ya, to monroiengngi ero kuburu, de namacce mebbui. Nah, ero kuburukeng ero. Ya, biasa tu engka to makke kuburu, makke kuburu, makke kuburu, sisenna purani, makkeda, "Purani, Pak, manuni, bettuni." Makkeda, "Tamanu ki laleng." Wah, de mana tu ullei. Ya, tentu tidak mau. Jadi dia bikin saja tapi tidak mau ditempati. Sementara orang yang menempati itu tidak ikut bikin. Ah, itu kuburan. Ah, iyapa masiji e, sininna to malebbiku engka hadir, macceki mebbui, de to macce mebbui, loki monroiwi. Ini masjid ini. Ah, jadi sininna to malebbiku engka hadir, ini salat sangat-sangat penting karena ini yang dikatakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada seorang sahabatnya yang meminta supaya bisa bersama-sama dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam surga. Perbanyak salat, perbaiki salat. Salat. Taddampengeng. Engka mupa ga de nassempajang ku kampongnge? Iya. Engka mupa? Iya. To mupi ero tau ero. Ya. Jadi salat ini. Salat, Bapak dan Ibu sekalian yang saya muliakan. Kemudian upasisumpung cedde sibawa temana silessuretta e, adik-adik remaja. Ini temanya adalah bagaimana kita ini meningkatkan ukhuwah dengan meneladani akhlak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Iyaro narekko massempajangngi, ya, ku kampokku, ku massempajangngi tauwe, narekko purani mattahiya paccappureng, mabbere selleng. Kampokku, demi usa kampotta. Makkutoma ga buku e. Mabbere selleng mato. Giling mato ga, giling mato. Tapatterui tu nasaba makkumetto tu carana tu. Ya, aja kameng ke cara lalengnge, de na cocok tu. Ya. Jadi, assalamualaikum, assalamualaikum ke kanan, kemudian assalamualaikum ke kiri. Niga bere sellengi? Sibalitta ga? Engka ga nangke runtu mappakkuro makkeda, massempajangngi kemudian mabbere selleng. Assalamualaikum, tappa giling mani, waalaikumsalam. Niga bere sellengi, pura maka tapikkiri, niga bere sellengi lao kanan, niga to bere sellengi lao kiri. Ya. Ya. Nah, jadi makkeda anre gurutta to panritae, isuroki mabbere selleng mappakkuro, ya, seddi tanra. Jadi ero rekko mabbere sellengi lao kiri, iniakengngi ilalenna atitta, makkeda, sininna sibawakku tuo. Nigi-nigi. Anu nita mata, anu tenrita mata, semua teman hidup saya, atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, anu ripaja, tennapodo nesseri maneng ko asalamakeng. Narekko iya mani lo solangi ko denu masolang. Nah, itu kita ucapkan ke kanan, kita ucapkan ke kiri. Bettuanna ada, ini merupakan pelajaran supaya kita jadi manusia itu bisa menyenangkan orang yang ada di kanan dan di kiri kita. Jadi narekko engka to yewe siruntu, manyamengngi perasaanna mitaki. Ya. Siruntuki lakketta, manyameng nyawana lakketta mitaki. Ya. Aja kama lakketta de lo meoki siruntu. Ya. Engka tuda ku bola rondai lakkenna. Engka benena lalo. Oke, jolo, jolo, jolo. Massu buka yo Cina. Engkana selalu lalo re, benena ro napakkuro. Ya. Engka to tu makkunrai taddampenga istri. Istri ini kalau suaminya tidak di rumah perasaannya senang. Bebas merdeka. Nah, asik gitu. Ya, happy gitu. Tapi kalau suami pulang ke rumah, engka si naseng penyakit, manrasa siki. Ya, ada yang begitu. Ya. Ini sebenarnya kalau kita sholat, massempajang yaseng alena mappakkumuparo. Pekku bicarana lo. Jadi orang yang menyenangkan. Bertemu sama anak, anak senang sama kita. Nah, jakka mero anakta, de nalo meoki siruntu idi tomatoanna. Ya. Atau idi tomatoa, ya. Lo lesu nanae makkeda, "Wah, ajana mulesu, Mbok." Ya. Ku perlu ku diukiringa po, ajana mulesu. Ya. Ada yang seperti itu, Bapak dan Ibu sekalian. Ya. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakkepa engka tau namu asu metau to meo siruntu. Tasseleng asu ku kellalo. Trauma. Ya. Ini sebenarnya bagaimana, terutama ini mohon maaf, ini rumah tangga ini. Janganlah kita berbicara terlalu jauh dulu masalah bangsa dan negara ini, Indonesia NKRI harga mati ini. Kita bicara dulu dalam lingkup rumah tangga ta ini. Ya. Tisemma pakkasiwiang, engka seddi pakkasiwiang, Bapak dan Ibu sekalian. Makkedai Nabitta, ala bappa iyaro seddi tau, narekko moto'i, narekko tamai wettu subuh, ele-kele'i, yoki appalanna fada-fada to menre haji. Setiap pagi, masuk waktu pagi, ditulis pahalanya seperti naik haji sempurna pahalanya. Ya, demi udah yobi haji. Ya. Ya, tapi pahalanya haji sempurna. Kemudian kalau malam ditulis pahalanya ghaziyan, seperti orang yang pergi jihad di jalan Allah. Pada tau lokka mammusu untuk patettongi agamana Puang Allah Ta'ala. Jihad fisabilillah. Setiap pagi seperti orang haji, setiap malam seperti orang jihad. Makkeda sahabat e, "Wih, hebatna tu ya surona Puang Allah Ta'ala, aga nero?" Makkeda Nabitta, "Orang yang bisa rukun dalam rumah tangganya." Nah, tau siame, siame. Ya, bicara gini tadi, bisa magi angkeling ero siame. Ya. Loki misseng-seng siame, pada-pada rekko apa asenna, mebbuki kopi susu. Kopi golla, kemudian ditaruh susu, igarui, siame i susunna sibawa kopinna, dena yulle passarangi. Ya, siame. Ya, iyaro rekko siame i tauwe, sininna tu malebbiku engka hadir, rukun kita dalam rumah tangga itu, Masya Allah. Ya, iyaro yasengnge rukun, de to je na perlu bettuanna makencang ladde. Pamega tu makkeda, "Iyapa matu nawedding manyameng narekko maloppo bola, iyapa wedding manyameng narekko maloppo oto, iyapa wedding maloppo maneng, namu benena maloppo to." Maloppo maneng pa. Ya. De titai becenna cantik pa, magerta pa tauwe, mega pa duina, makanja pa jamanna na wedding siame, de'na gaga artis massarang. Ya, de'na ikada RTW, Lesti ku niga senna. Lesti ga? Nah, ya geppuangi ku biliar ya. Ya geppuangi yakke toba. Kurang aga kira-kira ro, Bu? Kurang doa. Ini kurang doa ini. De gaga pasiawu di pasiamaki sangadinna Puang Allah Ta'ala. Itu ku siamaki. Siama ite mallebine nulle de to macantik ladde, tapi na karena siama ite pemessu ero cantikna ro. Iya, teppa makessing maneng irita. Titani gare ero ibu-ibu idi to. Biasa ki magasana makkaja ku dapurengnge. Engka ga bumbu ku dapurengnge magello yanre? Magello yo oca-oca. Lasuna pute. Yo oca-oca. Maja to? Maja rasana lasuna pute. Lasuna cella. Icommi-commi pada kolo-koloe, maraga rasana. Tarasie, magello ga rasana, iko commi-commi. Ya, de gaga makessi itu bumbu dapureng itu, de gaga makessi rasana. Tapi magi pale nengka yaseng gammi lada temmaga gello yanre. Ya. Ya kui gammi pasicampuru iyaro lasuna pute, lasuna cella e, pejje, ladangnge pasicampuru maneng, ipasiame, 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 gello pa yanre. Ya. Itu kenapa? Karena rukun itu. Jadi kalau rukun itu, insya Allah anu de gaga yappunnangi, Puang Allah Ta'ala pa matu matorokeng manekki. Alena maneng matu, karena kita rukun. Tapi narekko de to siama sininna to malebbiku engka hadir, nulle mega ipaddeppungeng riolo de'na pa to mannikka, tapi sisenna matu puraki mannikka, tedde maneng luttu maneng. Aga passabareng? Nasaba de to siama, de gaga barakka'na. Ini rumah tangga dulu. Jadi sininna to malebbiku engka hadir. Nasaba mega tu tentu tau taddampengekka. Ya. Terutama idi urane. Ya, idi urane, masekkeki ku beneta. Masekkeki ku beneta. Engka mupa ga, Bu, urane ko masekke ku benena? Tomupi, tomupi ro. Itu si makkunraie, itu si makkunraie. Ya. Napoji mannoko. Kamu baga, Bu, makkunrai koe? Napoji noko lakkenna. Mega. Tomupi ro. Sini tolong dikukai. Jadi, tapi makkeda anre gurutta mappakkoe. Sitongeng-tongenna iyatu bene narekko napoji noko lakkenna, parellu nassappareng alena lakkaiye. Pasti kurang itu, kurang. Ya ta? Kurangi. Ya, kurangi. Tapi sibalikna narekko engka lakkai de napoji monro bolae. Ya, de napoji mo terpaksa tongeng pi nappi rita ko bolae. Ya. Napoji monro ko tu warung kopie, lokko makkatita paggolo, jokka mammeng. De napoji monro bolae. Idi makkunrai massappari wi aleta. Magi nappakkuro? Jadi sininna to malebbiku engka hadir. Engka bettuanna appaggurunna Nabitta perlu ipelajari. Ya. Ternyata iyatu makkunraie memiliki kecerdasan komunikasi yang lebih tinggi dibandingkan laki-laki. Ya. Iya. Itu perempuan, Bu, engka tau pura rekeng-rekeng, nulle si mala sara rekeng-rekeng. Ero makkunraie, rata-rata ero makkunraie 24 jam itu narekko mabbicarai, irekengngi iyaro werekkada napessue, tidak kurang dari 20.000 kata. Siesso. 20 sebbu. Ya, kencang itu. 20 sebbu. Sementara iyaro urane, nareketto iyaro urane, kaminang mega aro sebbu. Kaminang mega. Ya, sehingga ini disebut sebagai kecerdasan berkomunikasi, dalam bahasa Bugis, pannoko-nokoreng. Tapi sebenarnya itu dalam psikologi itu kecerdasan. Aga passabarenna mega bicaranna ero makkunraie, nasaba makkedawi ero penelitié, dokter ahli jiwa ye, makkedawi narekko engka naseng seddi bola, engka anak-anak biccu kuro, narekko iyaro indo'na mataruma manenna, macca mataruma bicara, manenna gampanganna mappakkuro di taddampengeng, manenna indo'na, iyatu anana'e tu magatti macca manenna. Magatti macca manenna. Ini diteliti nih, Pak. Betul ini. Ya. Jadi, titani gare itu narekko engka seddi anak biccu, ambo'na monrangi, ambo'na monrangi. Ya. Matelao itu anak itu matelao. Aga passabarenna, nasaba ambo'na tu lo matinro. Ya. Lalo mali loko manre gadde. Ke HP muala juga, televisi yang napa jokka mati, de napada makkunrai macara. Macara manenna, napoji mabbicara. Itu tujuannya itu, Pak. Jadi aja tasalah paham di. Ya, coba maderimi bettuanna macca toni di ambo anakna. Ya. Nanoko to. Ya. Jadi sitongeng-tongeng itu kecerdasannya perempuan itu. Jadi perempuan itu, nah itu makkunraie, sininna to malebbiku engka hadir. Ya. Narekko macai i, ceddi ba keinginanna. Loi curhat. Ya, pasti itu perempuan itu kalau marah, ingin didengarkan, dia mau curhat itu. Nah, iyaro ko curhati, iyaro yaseng mannoko-noko, curhati sitongeng-tongenna itu. Tapi makkedaki idi mannoko-noko, Pak, sebenarnya itu perempuan sedang curhat. Itu makkunrai narekko engka masalahna, taddampengeng apa idi lakkaiye, aja talangi solusi. Massasaki tu. Iya. Aja talangi, asal engka masalahna makkunrai, lomi bawa yangkalinga. Aja tu mette. Ya, nasaba uppanna mola solusi, makkeda, "Bu, te pada ko mappakkue, nappa nareppa penne." Ya. Karena itu perempuan tidak mau dikasih solusi, hanya mau didengarkan. Jadi narekko mannoko indo anakta, tapakessingi tu datta, ya, tapangolo aleta ko alena, kemudian tapattongengi. Iya ko perlu melo addampengi, makkeda, "Iya, Mak, iya meto salah. Iya. Iya, Mak, salah meto ka, Mak. Taddampengeng ka, Mak." Ya. Tapamajappa tu. Ya, tapamajappa. Tacoba-coba mi. Tacoba-coba mi. Ya. Tapi taddampengeng idi makkunrai perlu tapaha cedde ye. Iyaro narekko itu urane, Bu, lamba loading. Iya, lamba loading. Kemudian tidak fokus. Dena pahadi itu makkunrai, itu idi makkunraie ciceki tetto mega jama wedding jaji. Cicemi. Engka mato ya ananae yepa Mannasu matoki ku dapurengnge, maggammi matoki, mambu matoki nasi goreng, bahkan masih sempat update status di WA. Ya, tidak lupa juga itu. Ya, itu perempuan. Kenapa? Karena memang itu perempuan kinestetik namanya. Jadi otaknya itu bisa fokus kepada beberapa hal pada waktu bersamaan. De' napada urane, tacceddi mi. Jadi narekko meloki surang bu anakta, tacceddi-ceddi. Ya, aja na teppo cicep, teppo. De'gaga jaji tu, de'gaga jaji. Pengalaman mana nih? Pengalaman mana nih, Ibu? Pak, lo tu engka anggotaku, lo tu engka anggota majelis taklim ku bolae, paringi kamara tamue. Ya, iyaro akkattana, aja mupari bawangi kaderana, passalai, lebbai karpe e, pasang kipas angingnge, taro, tapi karena urane pudang, naparittongemmi bawang, naparittongemmi. Ya, karena memang itu laki-laki begitu. Ya, jadi narekko itu urane, narekko meloki pudangi, komplit pa, tapannessangi. Tapannessangi detail. Ko perlu warnana, warna akuangnge. Kuki monro mellie, mappakku, mappakku betu narekko urane melo isuro. Ya, kemudian yang kedua, narekko meloki suro uraneta, ya, jangan sampai posisi kita itu lebih tinggi daripada suamita. Tudangi ambo anakta, loki suroi, aja to tettong. Apalagi matulekka seddengngi, makkatenni passering. Ya, minimal tudangi ku seddena, yarega kuki yawana monro tudang. Ya, kuki yawana yakkatenning uttu na makkeda, "Eh, Pak." Ah, manu tu? Tapi iya ku tettongi ku yolo matulekka seddeng, "Pak." Ya, kero gase. Cappuni, une mupa seddi usuro ko. Oh, de' nagaga. Kede makan tu, Pak? Tapi de' najaji. Ya, seperti itu laki-laki. Jadi ini Bapak dan Ibu sekalian, rumah tangga dulu. Rumah tangga dulu, rumah tangga dulu. Karena inilah, apa namanya, tempat kita melahirkan orang-orang baik, orang-orang baik. Nasaba taddampengengnga, ini akhlakul karimah ini hanya bisa terbentuk di dalam masyarakat yang kesemuanya itu anggotanya adalah orang-orang yang baik. Iya. Nasaba iyatu to kessingnge napoji mato narekko to kessing parentai. Ya toh? Iyatu to jae napoji mato narekko to ja parentai. Ah, jadi seumpama ini bukti ini saja ini, contoh saja ini. Umpama engka pemilihan kepala desa, dua calon maju. Ya. Perumpamaan mi, ya. Umpama ko ampotta e, umpama pemilihan kepala desa, ya. Perumpamaan mi, ya, riasengnge perumpamaan, do dipengewangi. Umpama. Ya toh? Umpama megangngi to majae dibandingkan to makessingnge. Nah, engka dua calon, umpama seddi makessing, seddi maja. Ternyata ku kampotta e megangngi to majae, umpama kira-kira iya tega menre? To makessingnge atau to majae? Nah, itu to majae. Kan makkoro, Pak? Nasaba itu to majae itu napoji mato ku tu padanna to maja parentai. Aga passabareng, nasaba magampang pakedo anu maja. Ya, ya, engka backing, engka dukung itu, kan seperti itu. Sebaliknya juga, narekko umpama kampotta e megangngi to kessingnge daripada to majae, maka pasti ketika ada pemilihan itu, ada orang baik, ada orang yang tidak baik, pasti yang menang itu orang yang baik. Nasaba iyatu to kessingnge napoji mato narekko to kessing parentai. Ya. Jadi makkekkoe umpama engka to nasala-salanni pemerintah, de' weddingngi sala-sala pemerintah sininna to dukung ke hadir. Nasaba iyaro to mapparentai anak to mato. Di? Iya, iyaro menteri-menteri anak to mato tu, Bu, di? To mato ke? To mato kan, Bu, di, donor. To mato, anak orang juga. Ya, anak orang juga. Ya. Jadi itu pemimpin berasal dari masyarakat. Jadi kalau di masyarakat itu banyak orang baik, maka cepat atau lambat pasti akan terpilih atau naik orang-orang yang baik. Jadi memperbaiki negara itu penting, Bapak Ibu sekalian, tapi lebih penting daripada itu adalah memperbaiki masyarakat, karena yang akan memegang peranan di negara itu sebagai menteri itu adalah berasal dari masyarakat juga. Nah, sininna to malebbiku engka hadir. Ayanna ro kapang bettuanna silappa dua lappa assiparengngerangeng urapi untuk palettukengngi ilalenna iye wettue. Mamuare iye adeppu-deppungetta e napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to amanah onna nasampaikan panitia untuk saya membacakan doa. Mari sebentar kita, apa namanya, fokus sama-sama memohon keberkahan majelis ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana.